Saat seperti ini biasanya yang namanya buah seperti ini banyak sekali melimpah, bahkan sampai berjatuhan. Padahal tanaman ini buahnya sangat banyak sekali manfaatnya bagi kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali dengan Cece Petani Kantoran, yang kali ini akan mengupas mengenai tanaman atau yang biasa ada di pekarangan kita, namanya belimbing sayur. Tapi beberapa nama juga sering disebut sebagai belimbing wuluh, belimbing bulu, belimbing botol, belimbing besi, dan belimbing asam. Rasanya memang asam banget ya. Jadi tanaman ini merupakan sejenis pohon kecil yang diperkirakan berasal dari Kepulauan Maluku. Jadi asalnya ternyata dari Indonesia, dan biasanya seperti ini, tumbuh di pekarangan. Nah, biasanya kita mengambil buahnya untuk sebagai bumbu masakan dan juga campuran jamu. Belimbing wuluh adalah pohon buah. Ini tingginya bisa mencapai 5 meter. Jadi tinggi banget ya. Ini saya pernah mencoba untuk menanamnya ini di pot, tapi kurang berkembang, dan setelah saya pindahkan ke pekarangan atau langsung ke tanah, ini bisa tumbuh dengan subur. Buahnya yang sangat asam ini mengandung banyak sekali manfaat. Biasanya cocok untuk hipertensi, batuk, sariawan, bahkan masalah perut walaupun asam, demam, diabetes, bahkan juga bisa mengatasi jerawat. Nah teman-teman, kalau dilihat ini seringkali sampai berjatuhan seperti ini dan tidak bermanfaat. Sayang sekali ya kalau kita tidak memanfaatkannya, padahal manfaatnya tadi banyak banget. Nah biasanya pada waktu masa panen ini akan banyak sekali buahnya seperti ini. Jadi batang pohonnya ini tidak terlalu besar, tapi pohonnya tinggi, bisa mencapai sekitar 5 meter. Untuk batangnya ini kasar, percabangannya sedikit, dan condongnya ini ke atas. Nah buahnya seperti ini. Untuk buahnya termasuk buah buni, jadi bentuknya ini bulat lonjong persegi, biasanya sekitar 4-6,5 cm. Ini warnanya hijau kekuningan, dan kalau sudah dimasak ini berair, rasanya asam banget ya. Bentuk bijinya ini bulat telur dan gepeng. Nah ini lagi banyak banget nih. Kalau kita ingin membudidayakannya atau menanamnya, bisa dilakukan dengan menyetek bahan batangnya. Nah ini ya, contohnya seperti ini. Nah, buahnya ini harus bisa kita manfaatkan selain untuk biasanya kita masak untuk garang asam, selain juga mungkin untuk sayur asam. Tapi manfaat kesehatannya yang paling dikenal ini adalah untuk mengatasi batuk rejan, mah, diabetes, dan tadi menghilangkan jerawat. Jadi untuk kecantikan juga. Nah kita ambil ya buah-buahnya ini hampir setiap hari pada waktu panen. Ini jumlahnya banyak banget nih. Jadi manfaat belimbing wuluh ini juga bisa mengatur kadar gula darah karena banyak mengandung flavonoid dan serat makanan. Jadi flavonoidnya ini akan mencegah lonjakan kadar glukosa darah secara mendadak setelah makan. Jadi ini bagus banget bagi penderita diabetes. Kemudian juga bisa mengatasi hipertensi. Jadi kalau yang mempunyai tekanan darah tinggi, ini sudah banyak sekali ya digunakan secara tradisional. Cukup direbus aja. Jadi air rebusannya itu diminum, dan dianjurkan setiap pagi untuk mendapatkan hasil yang cukup baik. Belimbing wuluh juga karena mengandung unsur antiinflamasi yaitu tanin dan terpen, bisa mengurangi untuk wasir. Dan yang pasti yang sering digunakan karena kandungan vitamin C-nya tinggi, itu bisa menyembuhkan batuk dan pilek, terutama sekarang ya pada waktu perubahan musim. Jadi bisa membantu memperkuat mekanisme pertahanan tubuh. Selain itu, belimbing wuluh yang kecil-kecil dan asam ini memperkuat kesehatan tulang karena dia mengandung kalsium.
Jadi kita bisa meningkatkan kepadatan tulang juga. Gak nyangka ya, walaupun buah ini kadangkala berserakan di jalan. Dan selain itu juga mengatasi jerawat dan mencerahkan kulit karena mengandung asam oksalat dan vitamin A. Luar biasa ya. Dan ini bentuk daunnya seperti ini ya teman-teman untuk belimbing ulu. Biasanya di depan rumah atau di pekarangan itu cukup banyak. Jadi kita bisa menanamnya dan perawatannya juga tidak sulit ya, tidak perlu pemupukan yang cukup banyak, makan pupuk. Ini kebetulan saya tanam pun hanya dengan menyeteknya kemudian menanamnya di pekarangan, dan sampai sekarang hampir berbuah terus. Pada waktu berbuah kita harus bisa memanfaatkannya. Selain bisa langsung dimasak seperti tadi direbus untuk manfaat kesehatan, juga bisa dibuat asinan, jadi cukup lama penyimpanannya. Nah, bagi teman-teman yang sekarang menemukan atau melihat berjatuhan, bisa memanfaatkannya seperti ini nih. Bisa kita awetkan seperti ini. Jadi cukup mudah, kita bisa gunakan juga dalam waktu yang cukup lama, disimpan untuk cemilan, tapi mempunyai banyak manfaat kesehatan. Kita kumpulkan ya teman-teman, biar nanti kita bisa untuk di sayur maupun dibuat manisan seperti tadi. Nah, terima kasih kepada teman-teman yang sudah mendukung channel ini. Jangan lupa klik subscribe, like, dan komen. Kalau perlu share juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.